Lekker Lingo presents. Dumela abuti, dumedisa bana. Dumelang bana. Ke tshwane re tla ithuta ka maetsi. Ebe le ikemiseditse bana? Re reng ha re re ho tsamaya ka Senyesemane? E le nnepile ke to walk. Tsamaya. Leetsi lena ho matha ke eng ka Senyesemane? Hantle haholo ke to run. Ke mata. Leetsi ho robala ke eng ka Senyesemane? To sleep. Le nnepile ke to sleep. Ke robala. Re reng ha re re ho dula ka Senyesemane? To sit. Le nnepile ke to sit. Ke dula. Ho lokile. Ema motsotsonyana e re ke hlalosa. Ka Sesotho re re ke a dula. Ebe ka Senyesemane re re I sit. Re bolaya a re re I sit. A wa lemoha hore ha o thata ho bonolo. Ke dula. Jwale ho tsamaya ka Senyesemane ke to walk. To walk. Ho matha ka Senyesemane ke to run. To run. Ho dula ka Senyesemane ke to sit. To sit. Mme ho robala ka Senyesemane ke to sleep. To sleep. Jwale sebedisa maetsi ana dipolelong. Sala hantle abuti. Ho robetse. Re tla bonana ha re kopana hape bana.